Governu Xina liuhusi UNICEF segunda ne'e oferese ekipamentu teknolojia informasaun no komunikasaun ba Ministériu Edukasaun hodi entrega ba eskola bázika sira iha Dili. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, objetivu husi apoiu ne'e maka atu hasa'e koñesimentu profesór sira-nian iha domíniu no utilizasaun inovativu ba ekipamentu TIC durante prosesu aprendizajen. Ministériu Edukasaun hamutuk ho Embaixada Xina, ho mós UNICEF, lansa formasaun ida ba uzu de teknolojia iha prosesu aprendizajen. Apoiu ida-ne'e konsentra ba eskola sira ne'ebé mak sai hetan inundasaun iha 2021. Tanba saida, tanba momentu ne'ebá UNICEF fó tiha ona apoiu, maibé sira kontinua tau matan ba eskola sira-ne'e, tanba momentu ne'ebá eskola sira afetadu todan tebetebes, i ne'e afeta tebetebes ba prosesu aprendizajen labarik sira-nian. Sira bele uza duni, porque ita agora, ita mós iha kooperasaun ona ho Google Suite, ita mós iha Learning Passport, iha materiais didátikus barak mak upload tiha ona iha, upload tiha ona online, ita hakarak katak agora sira komu iha komputadór, sira bele uza hodi asesu ba materiais didátikus sira-ne'e. Apoiu ne'e parte ida atu reforsa polítika Ministériu Edukasaun nian maka moderniza prosesu aprendizajen iha Timor-Leste.